Kazak radyosunda şır düldüllerinin sayısı aytıs. Assalamu alaikum kazak eli, Almat'tan söylüp durmuz. Mikrofon altında Bakıt Jağıparlı, dıbıs rejissörü Sovetkan Koñurbay. Nur Otan partiyasının koldoğu men, aytıs akındары men jırşı termeşilerden halkaralık odağı men Kazak radyosunun birleşken online jüyesindeki radyo aytıs äwe tolkununda. Kadırlı tıñdaушы, ötken senbi 2-nji mamır günü biz Атырау облысының жүйрігі Серік Қойшығұлов пен Ақтөбенің ақтаңгері Марат Ахметовтың айтысын назарларыңызға ұсынған болатынбыз. Дәл сол сәттен бастап Қазақ радиосының Instagram парақшасы арқылы айтысты тыңдаушылар өздерінің таңдауын жасады. Яғни сіздердің таңдаған жүйелеріңіз бойынша Серік Қойшығұлов 1420 ұпай, Ақтөбелік Марат Ахметов 1120 дауыс жинады. Сонымен өткен аптадағы айтыстың жеңімпазы Серік Қойшығұлов. Біз Серік Қойшығұлов пен Марат Ахметовке де шығармашылық табыстар тілейміз. Біз радио айтысты одан әрі жалғастырамыз. Бүгін Павлодар облысының жүйрігі атақты Аспанбек Шұғатаев пен Батыс Қазақстан облысының айтыскер ақыны Бауыржан Шимердиновтың арасындағы айтысты назарларыңызға ұсынамыз. Айтысты бастайтын Бауыржан Шимердинов. Сенің маған баған жерім менің елімнен бар алмаған сөзім менің өзімнен бар алмаған қара жер мен киелі қара сөзді мирас қылып қалдырған бабам маған мен батыс қазақстаннан сөйлеп тұрмын сөйлеп тұрмын сезіммен алаулаған жымпитыдай алаштың қаласынан мұхиттың домбырасының сағасынан ақерке ақжайықтың жағасынан немістің бомбысынан аман қалған Жәнібек пен орданың даласынан әй байтақ қазақияға радиодан сәлем жолда деп еді далам маған әй не бір ақын өтпеді бұл жалғаннан қызыл тілі қылыштай жалаңдаған өлтірген мен өлеңдерін өлтірудің жолын жан таба алмаған радиода ақындар сияқты ғой екеуі бөлек болып жаралмаған әй саңқылдап тұрып сөйлеп келе жатыр өтсе де бастан қанша заман жаман бүгін ұлы жеңістің мейрамы ғой бұл жеңіс қымбат оған саған маған 75 жыл бұрын дәл осы күні радио жеңісімді хабарлаған. Сұм Гитлер дауысын Левитанның естімесем екен деп алаңдаған. Әй танкілердің тұмсығын жапқан менен радиомның аузын жаба алмаған. Терлетпей ақындарын сөйлетпей тарқамаған қазақтың бұл дүниядағы құмары дүнияға қоятын бауыржанның көп сұрағы ей дүние дүние арысым неге жылады ұшағым неге құлады көк дауыл неге көкшемнің шатырларын жылады қызыл от неге семейдің орманын өртеп қырады Мақтаралға неге келеді топан судың ылаңы оған кімдер кінәлі? Әй вирус неге қазақты даласынан қуады, үйді-үйіне тығады? Әй осылардың барлығы Алладан келді демесем болар едім кінәлі. Мың өліп мың
тірілген қазақпын деген жоқ пөді ақжайықтың жұбаны. Әй, болып та жатқан сияқты қазақ үшін Құдайдың мың бірінші сынағы. Бір қиындықтың артында екі жеңілдік бар десе, дінімнің ол да мұрады. Әй, алашым аман болсын деп Аллаға қылдым дұғаны. Ал айналайын Аспанбек баянауылым аман ба? Баянауыл ғой қазақтың тірде көрген жұмағы. Баян тауын көргенде асан қайғы депті ғой, атерін алмас жер екен бір түнеймін дегендер бір апта тоқтап тұрады. Әй, баянауыл дегенің тұңғыштардың мекені, дәлел қылайын мынаны, қазақтың тұңғыш театрын Жұмат Шанин құрады. Қазақта тұңғыш драматург Аймауытов Жүсіпбек сіздің жақтың ұланы, қазақта тұңғыш геолог Қаныш Сәтбаев болғанда, тұңғыш біздің тарихшы Әлкей Марғұлан емес пе, оған кімнің бар күмәні? Әй, мұқтылық деген осы ғой, 25 академик баянның бір ауылынан шығады. Шәкен Айманов қазақтың киносын тұңғыш қылады. Әй, баянауылды сұрасаң, мәшһүр жүсіп жүрген жер, бір қолында құраны, бір қолында құманы. Ол аз десең айтайын, баян таудан ағыпты Бұқар жырау дейтұғын өлеңнің тұңғыш бұлағы. Әй, бұл Аспанбек бауырым сол Бұқардың сыңары. Ақынсың ғой өзінен бұрын туған құлағы, сал серісің мұсадай тұндырып ішкен тұманы. Бұқар бабаңның сөзіне Абылай хан тоқтаған аузы болғасын дуалы, Аспанбекте барынша атаның жолын қуады. Әй, атаңның жолы сол меді, аузым бар деп Аспанбек бәріне өлең құрады. Елде бір болса оқиға Қытыка емес әуелі Аспанбектің инстаграм парақшасынан шығады. Әй, бұл кісі инстаграм менен не істемеді десеңші, талай депутаттардың мойындарын бұрады, Павлодардай шақырға қазақша есім сұрады. Ал сөйлеп жібер ендеше баяу ұшқан аспанда баян таудың қыраны. Әй, тұңғыштардың шыққан жерінен тәуелсіз Қазақстанның қалайсың тұңғыш жырауы. Тәуелсіз Қазақстанда жыраудың дейсің тұңғышы, инстаграм дегенге ағаңның келді күлгісі, маған баға берердей бұл қай жақтың білгіші, жымпитының шылғысы, атанған ба жылғысы. Қазақта бұрын мемлекет болмаған деп Ресейдің айтып еді бір жындысы, сенің де айтып отқаның осы сөздің үлгісі. Мен жыраулардың кенжесі, Аспанбектің термесі, Доспанбеттің үрдісі, Бұқар жыраудың жалғасым, көзінде бар дүрбісі, сөзінде бар ұңғысы. Қаз туғандар сөйлесе, қазынасын ап қайтқан қазақияның күллісі, туған жерімді жырласаң, оныңа мың рахмет сөзіңнің болды құндысы. Ізімде жүрген інімен көмейінде бар жырғысы, жыраулардың жаңағы 92-ші жылғысы. Бауырым өзің білесің, бір адам қазған құдықтан шөлім басады мың кісі ай. Бісміллә сөз басы тереңнен біраз толғайын, отырып алып үйімде өтірік айтсам оңбайын, суырып салып айтпасақ шаршатты жұртты шоудайын. Жайылған қазақ даласы, армысың алаш баласы, тұнығыңа бас қойып тұғырыма неге қомбайын, қара түнді қақ жарып қанатымды бір қомдайын. Өздеріңді іздеп шығар ем, білесіңдер ғой мен сізде, блокпост қойған жол жайын, интернеттен елді іздеп,
Жүрөккө баткан болду айым, жараткан өзү жары болса, 14 облысым сау болса, 14'ünde толдайым. Алматым аман жатсыңба, Алатаудын бауырынан, кашан барсам төрдайын, каныш атам өткөн жер, төрдө отурган дәүлөрдүн толтуруп берген тоңмайын. Şimkentimdi nurguşkan, eki dünyeli Türkistan, bir qaqban bolıp ornayın, nuh paygambar emespin, mahtar aldın qazağın sudan qaytıp qorğayın. Tarazım qayta jelpinsin, tört qubulan teng tursun, masançı menen qordayım, bauırjan atam attansa, nemiske bolğan kördayın. Ахмешит жайна әуелгі тәуелсіз елде тәуелді, Байқоңырдай болмайын, сыралаштың анасы, құшағың барда тоңбайын. Батыста жатқан төрт мекен, Атырау, Орал, Ақтөбе, Ақтаудан асқан жоқ мекен, Каспийдің сүзіп көрмайын, тыңдайтығын хан болса, Махамбетше жыр жолдайын. Sararkam altın besigim, Karkaralı Kökşetau, Kızılжар men Torgayım, Öskümen menen Semeyim, Sender men Askaq Mereyim, Biyılgı Abay jılında Kaybaktıңды bolжайын. Barşa Qazaq eline, Баянауылдан bir сәлем, Ұлдары текті шоңдайын, Қыздары сұлу қордайын, Маған доңай дейсің бе, Барша қалын Қазақ пен амандасқан. Online ay Ulu jeңіс күнінде оқталып тұрма оқ жебен 40 жыл қырғын болса да ажалсыз адам өлмеген біздерде жүріп келеміз бабалар салған жол менен Берлинді де алғанбыз берілмей жалан қол менен 41'ің тұсында фашистер келіп көлденің, отпен басталып ойыны оқпен жазылған соң көлің. Қошқарбайып Рахымжан, ажал үркіп атыңнан, көрінгеніңде көмбеден, рейстаққада апшыққан көңілдейтіғын көгдөнін. Бигелдінің талғаты, ханнан бейік боп қалдаты, шоқ жұлдыздай сөнбеген, аспанында фашистің, 13-ші ұшақпен, 12 ай бойы өрлеген, баянсыз мына дүниенің, таңауынан қан кетіп, Султан баймаған бетіп, пулеметті жапқан кеудемен, қасым қай сені баттанса, күдіресін қанға батырып, Kırıv kesin gek kerneğen, Bauırjan atam keşege, Starşina bop zürüp, Stalin'ge de kömbegen, Aman ap kalıp Mäskeu'de, Bir oqpen tüzüp äskerde, Kayran jarıqtık giytiler, Bağız dep kelip boğjegen. Sol atamday bolsın dep, At koyıptı sağanda, Tağdırına mürlegen, Bıraq bizden Bauırjan, Balıqşının ulunday tenizde jürüp şöldegen, Momuşulun tanımay Haliyollağa ergenen, Tәуелсіз Қазақстанның Бауыржаны қалайсың, Мылтық ұстап көрмеген айы. Жеңіс күні келіпсің жеңілісіңе асыға, Жымпиды маман жатырма, Айналған қара шаңырақ Алашорданың басына, Арыстарым мүткен жер, Азат күнге асыға, Жасыл тулары ұқсайды Асыл ерлердің жасына. Досмұғамедіп кешегі кеңеспен болмай ашына, Таракановтар үйінің айналды бүгін тасына, Елімде бөтті есілер жарасын ішке жасыра, Асылдардың сынығың жаспын деп бекер жасыма. Уақытты бет алды қылып алмайық рәсуа, Кім келгенін көрейік қазақтың радиосына, Халықтың жақан шасыма биліктің тапан шасыма. Айтқан сөзің мақұл болсын, бірақ жауап беретін дәтім болсын. Мен шығармын халықтың жақаншасы, алашқа қызмет ету ақым болсын. Мылтық ұстап көрмеген дедің мені, мылтықтан ақ домбырам жақын болсын. Адамдар мылтық ұстап соғыспасын, бар әлем бір-бірімен тату болсын.
Kıtay bibitçilik tilegin tilesegin biz tügül eki birdi kapır görüşün. Soğusup batır boldu atalarım dünyadan kaytkandar bakıl bolsun. Kazağım kalan yerde ırpağının köbeyi bösüp öngün sätin görüşün. Ay köp balalı bolsegin er bir ana osu sözüm tilek eri akıl bolsun. Soğus kezde atalar batır bolsa, bibit kezde analar batır bolsun. Jetpis beş yıl Berlin alınğalı, jetpis beş yıl jeñisti kağılğalı. Batır koy maydandağı jawıngerler, batır koy analar da awıldağı. Ақындарда жүрді ғой қан майданда, қолында қалам емес қарулары. Абдолла мен Қасымда майдангерлер өлеңнің өртке тиген дауылдары. Абдолла асқан ерлік жасап өлді, бір ұрыста Мәскеудің маңындағы. Мың мен жалғыз айқасып Абдоллақын өрт болып лапылдады, жалындады. Өзінің өлеңдегі арманы ғой, жүрегінің бомба болып жарылғаны. Ол қодақтың батыры еділ ағыз ерлігі оның есепке алынбады. Кейінгі жылдарда Абдолланың басын бұлдар бір адам табылмады. Ол халық қаһарманы болу керек, бұл жұрттың сөзі жайық жағындағы. Ай бірақ бере салу қиын шығар, жоғары жақ шешпейме бәріндағы. Талай арыз атылып кеткен жоқ па азаттықтың арайлы таңындағы. Әй, қолда бардың қадырын білмейтұғын қасиеті ай қазақтың қанындағы. Әй, халық қаһарманы болатынның талай болып кетті ау халық жауы. Әй, анттан аттап тайғасын серттен неміс, немісті аталарым еткенгеміз. Немісті қару емес бірлік жеңді, бірлікке бұл жалғанда жеткен бек үшін. Атыңнан айналайын ұлы жеңіс, ұлы жеңіс дегенің неткен жеңіс. Әй, ұлы жеңіс дегенің неткен жеңіс, талайды жетім жесір еткен жеңіс. Әй, ұлы жеңіс дегенің Абдолладай ақындарын өртеніп кеткен жеңіс. 75-ші көктемі бұл жеңістің болып тұр сәл ерекше көктем жеңіс. Вируспенен соғыстық қыс біткелі берер деп антисептик бетперде күш. Әй, 9-ші мамырда тойланады қазақтар каска киіп жеткен жеңіс. Әй, 11-ші мамырда тойланса екен қазақтар маска киіп жеткен жеңіс. Онлайн келгесін рас қасыма, көңілімді бөлейін аспашыма. Әй, бауырым тірімізде сыйласайық, мен кепіл жерді мәңгі баспасына. Аспанжан, сен бір қызық адамсың ғой, сенемін сенен ешкім аспасына. Ұруыңның жүресің атын жазып, домбыра шапаныңның баспасына. Әй, бұл қаржас деп жазыпты бәрі бітіп, тағып жүрген бетперде маскасына. Керімсің үш жүзім деп сөйлегенде, қылышыңды тал емес тасқасына. Әй, ұруыңды әспеттеп бөлектенсің, айналасың адамның қасқасына. Әй, қаржас деп жазып қойып жүрмешенді, жеке киімдеріңнің басқасына. Маска дейсің бе, не дейсің? Кетіп барады кетеуің. Қате айтып отырсың үш сөзіңнің екеуін. Қаржас болып туылдым, қазақ болып өтемін. Үйткені мен көргем жоқ, жет атасын білмейтін. Жетесіздердің жетегін, арғатамыз арғыннан Баянауыл мекенім. Ру дегенің паспортым, түсінсең ненің некенін. Шапанға да жазғанбыз, шалғайда жатыр етегім.
Kazak degen el edik, oyuu da körsötken kimnin kay jerden ekenin. Kıtığıma tiyseniz, kırkıp tastay salamın sakalınday tekenin. Sila salsan senin de kadırına jetemin. Ömürden sen de ötesin, ömürden men de ötemin. Ruhumnın karjas ekenin, maskağa jazgan tügemes tasqa da jazıp ketemin ayı. Maska degen sözünüz köngülümdü küydürdü. Aspanına dünyanın kaygının bultu üyrüldü. Sol kezde bizdin hükümet bola kalıp mirimdi. 42.500'den er kazakka sıyğıldı. Alam desen tölüysün 2700 tiyinindi. Birinci yengiz iyinindi, ikinci yengiz biyinindi. Yegof degenge girelmey, külküsün el kıydırdı, uykuların kıydırdı. Bärimiz üyde jatırmız körüp türlü filmdi. İşimiz pısa balkonga şıgıp aytamız giyimindi. Aman kıl seken aytövür koramdağ ekı sıyırımdı. Karantin tez bütpese şan basıp kaldı kimimdi. Akşanı koyşı aldamşı almasın kuday filmdi ay. Virusun az bolganday su basıp jatır dalamdı. Mahtaraldağı kazakka tağı bir qayğı jamaldı. Kulatıp jatır ergemdi, jılatıp jatır anamdı. Körşi jatkan özbektin tasıp ketip dambısı buzıp ötüptü kanaldı. Tört avulumdı su bastı, erterek bermey xabardı. Jırtıma bolgan kalavulu, azamattarım sanavulu, bağırlasımdı oğaldı, karındasımdı javaldı. Apattan aman şıgayık, jaratkan jazıp jaramdı, mınga salgan keşegi, asan kaygı babamdı. Kazak eline bermesin, karagaydın basınan şortan görgen zamandı ay. Ау бауыр жанды өзімдей жырау дейін, шанағыңның боздатып шығары күйін. Момышылы емес қой шірмей дейініп, сондықтан да екі асап бірақ жиын. Жуырда доп туралы өлең жаздың, оған себеп қазіргі тұмау дейін. Светқали мақтапты пайымаңды ұлтымыз ұлғадырын оғары күйін. Kıyalın kıyırşıktap bara jatır kıyağa boluş edi kıran beyim. Jırındı Kıtayşağa audaram dep sendege bilep jürsün sığan beyin. Ölündü Kıtayşağa audargan nes jogalde dep jürsün be jılan jeyin. Onsız da kazak bola almay jürümüz seniki geldi buzar oran deyin. Jırımdı Kıtayşağa audaram dep bir ağın aytpa bedi buğan deyin. Дәл бұлай ауыртпаған қадыр басын, дәл бұлай қатырмаған жұбан мұйын. Қазақтарға кесірі тиер болса, өлең жазбай-ақ қойшы, бұдан кейін най. Tolgağan menen bulmadın. Ölüm jazba deysin be, özüm bilemin ol jağın. Jırım Kıtayşa söylese bir tuğırğa qonğanım. Jırlar emes Kıtayğa kızlar ketip jatır qoy, aytpaysın nege sol jağın. Ar jağında Kıtaydın bar emes be, bawırım kazağın kalın ormanım. Kıtayğa ketse öleñim menin Dimaştay bolğanım. Ey Aspan Bekjan arman ne? Ey Kazak'tın bir balası buzıp ötse öleñmen Kıtay'dın ulı qorğanın. Aynalayın Aspan Bek. Ey aqınsın qoy aytuulu öleñge qarasam buqarlardın sözü var. Tavusun da tıngdasam. Kas tuğanlı
Ruhumun sazı var. Ey ruhumda tasqa jazam dep aytqan sözüngi bawırjan bawırının nazı var. Yerdin jawı yerten qoy alatın bolsan inçinde jalğandan julıp qazır al. Ey jazatın bolsan atıñdı taqtasına tarihtin tiri günüñde jazıp al. Ey Alladan buyruk tüsken gün kimkimge de bawırım tört qırlıq kör qazılar. Ey sonday bir gün bolğanda ey her kimniñ de ruwatı Kulputasına yazılar. Ay şubatıp bir söyleyin Şubatay basmanca Mahtaralımdı su bastı Kanca güngörük topan su basına kayta kaşkanca Жок деуге болама еңбек еткен жұрт үшін еккен егісі ем болса асыраған малы ас болса Ей Аспанбек кеше айтыпсың өзбектер жайлы дастанша Қос дүниеде оңбайды көршіге көрші қас болса Ей айтатын жерде айтайық ақындығымыз рас болса Hayranda menin kazağım ısıtayık dep sasqanca jılu jıynap jatır qoy eldin atı elmeken kelgen sınaqtan jasqansa Ey aydın gül alabırtpayma aqqu gözünen jastamsa Ey deputattar qayda jür ministerler qayda jür xalqqa qaraylaspayma Şvitsariyadan şot aşqansa Әншілер қайда әйгілі көмек берсін жұртына конкурс жасап тасқанша. Әй, сіздерден соны сұраймын. Әй, Құдай берген дәулеттен мақта аралға жәрдем берейік, Мальдив аралына шашқанша. Ал аспанжан бауырым досым едің аяулы биіктігің бар асқарша. Айқайлап топқа кіргенде балдағың болып тұрармын балағыңды басқанша Ал осы менен тоқтайық Әй өлеңде бір дария қайты оғиын басталса Ал көкелерді жақсы айттың Азамат болсаң мін атқа Sen daman bol bavurum jürekke beker jügartpa Ey Allah musulmandardın ak bayrağın kulatpa Paygambarımdı oylasam alamın giyde jılatta Sahabalaray keşegi sınbağan mın bir sınaqqa Bärimizde pendemiz ketu üşün kelgemiz Kim mängi jürer bujaqta Kabıl bolsun oraza kazak degen juratka Korgan bolat deydi koy kabirdegi suraqka Şölüngder teng basarsın beyiştegi bulaqta İmanın nuru jürekte azanın ünü kulaqta Din İslam turganda dünyege kumartpa Altından saray salsan da aldamşı ğımır bırakta Kün tuğdu bizge kületin jürtimdi yendi jılatta Tövelsiz qazaq elinin tirisi jetsin Muratka bölgeni jetsin Jumaqta Adırnasın at kalıp, atar oğun tay kalıp, Sırımdattay jürüber, beş karıvın saylanıp, Ağın men radio bir dedin kabağına kay kalıp. Karantinde jatırmız televizyrğa baylanıp, Ulttık arnanı kossanız, Әнчілер jür sayravuk, Ertistler jür bay kalıp, Ozıp baradı şovmendir, Tozıp baradı kayran ulp. Havardı qosıp qalsanız qazaq degen bayqalıq qatırıp jatır hükümet qortumuzğa may jağıp qıtıqanı qossanız kündə birew sottalat men urluqqa çıqqanda degendeyin ay jarıq Evraziya kanalı qalavlımnın törinde qız tekeler jaylanıp ustanıp otur qay bağıt köretin durus kino joq joqtığın qaldaw sezinip qayran şaken aymanıp Орыс тілділер босатпай, арманым төсеп айға бұлт,
Barmağın kaldav şayın alıp, Jolduz degenin birazı, Lotariya oynap jür, Kedeydin sonu akşasın aldab alıp, Paydağıp. Sen aytkan osu radio, Ahmetterdin közedi, Alaş ustağan ayın ağıp, Karaşaldardın sözedi, Azıgın tapkan kayman ult, Alaş ben birge jasay ber, Aldaspanday gayr alıp, Televizirga tek kana jasay alatın tayma ut, Kazaktığımda getkendey radioga aynalı bayım. Al bul kazak yendi aytpasın yelim ayın, Yel üşün bas beretin yeri dayın, Ündetin birinen son biri gelip, Ümbetim kaygı jutup jedi vayım, Mın bir pəli jolamay dalamızga, Tağdırdın soğbas eken jelilayım, Көп балалы ананың жасы кеуіп, жұртым мен жақсылықта жолығайын. Төрлерде кездесуге құдай жастын, ел шақырса шырқатар сері дайын. Әрбір қазақ бақытты болар болса, дариға арманым жоқ, не қылайын айын. Құрметті тыңдаушы, сіздер Павлодар облысының намысын қорғаған Аспанбек Шұғатайып пен Батыс Қазақстан облысынан айтысқа түскен Бауыржан Шимердиннің айтысын тыңдадыңыздар. Қазақ радиосының Instagram парақшасы арқылы айтыскерлерге қазірден бастап дауыс беру басталды. Жеңімпазды бірге таңдайық. Қазақ радиосы қосулы болсын.